There's a yawning gap between rich and poor. There's a yawning gap between rich and poor. 여기서 yawning gap은 어떤 뜻일까요? 하프마다 yawn에서 유래한 표현입니다. 입을 크게 벌리는 것처럼 어마어마하게 벌어진 격차를 생생하게 묘사할 때 yawning gap을 사용합니다. There's a yawning gap between rich and poor. 부유층과 빈곤층 사이에 거대한 격차가 존재한다. 이런 의미가 되겠죠?